Kaputeni wa Kasana arimu nayanjura abashambi beye. Tekaho tournament egi ei turikweta Professor Elijah Mushemeza tournament n'ahabw'okwenda kutunguura eby'emizaano. Kiri omu manifesto yangye kandi na manifesto y'eihanga eya NRM ei ndikusapotinga n'obu ndi owa independent kugira ngu eminyeeto ezaane tureebe talent erimu tureebe oku twakugitunguura. Ahabw'okupromotinga talent omu baana baitu. Mumuteerere omu ngaro. Nimanya ngu turi omu kihuumuro kiraingwa, mbwenu hoona reeba waateekaho such kind of tournament, abaana baitu nibaba busy kandi baaba busy tibarikuza omu bintu ebibi nk'okureesa enjaayi hamwe n'ebindi ebintu ebitari kurungi.